Jotono dipor kaham, kha khlai kaham no tongmani hanwi, chosma thupjak, kebo ta mwnwi di. Waisa waisa chosma rok thubui khlaina muchungo, hwnkhe tini chosma thubui khlai naigrana hai ta. Wngkha hwnkhe phaidi, main topic o hablaiana chwng, nugui mankha ba khwnakha, MBB University rok chaita post Kokborok ni bagwi assistant professor twlangnai. Abo chwng saimano wainwi cancel wngkha, chwng swkang joma rwkha, chini jora bo wngkha, hwnkhe chwng abo cancel wngwi thangkha. Taisa phaikha, taisa cancel wngkha, tabuk third time, mane tabuk tin bar wngwi tongo. Tabuk jodi bumung perliya hwnkha hwnkhe a MBB University o tei Kokborok assistant professor twlangjaglak hai ma tongkhe tabuk le wngani haino ma tongkha khlaio, wngani hai. Wngya hwnkhe to tai tamo salainani. Wngkha hwnkhe borok syllabus rok rwkha, hwnkhe question pattern bahai wngnai aborok rwkha, hwnkhe phaidi chwng habwi nailaigrana hai ta. Hwnkhe UR kainwi wngana, ST kaisa, SC kaisa, total chaita post wngkha hwnkhe SC candidate tongo hwnkha hwnkhe SC rok to kunu competition tonglak, exam pass wngkha mankha. UR bai ST o hwnkha hwnkhe khini yong bangtwi bangano hwnkha hwnkhe candidate kwbang mangnai hwnkhe sabjani bo kwpal kwchwng wngwi swijagwi tongkha ba saboni achukthai ba aro wngwi tongkha hai ta hwnkha hwnkhe chwngbo eligible rwna khe rimano, haiphano rwliya. Tang hwnkha hwnkhe ani sai kwbangma, ani sai je ulo phainai rok ba ani dol rok bo kwbangma maya tongkha, hwnkhe borok je mannai manthun, hwnkhe chwng rwliya ba ang rwliya, bui to saimanya, ang bo aro apply khailiya. Tang hwnkhe ang already khlai tong hwnkha hwnkhe tei kaisa thangkha hwnkhe abo chini post rokno chaya wngnai ba chwng no, chwng bai chwng no kok wnglainai hai ta, naislemung phailainai. Hwnkhe aboni sai riyan chao. Tangwi rwkha hwnkhe to ani bai ani no lab wngnai ba ang no mannai hwnwi to kok ya. Tabukhe aro hwnkhe tei swlaijakya, posting rok tei swlaijakya, aro no sara bosor MBB University no achugwi tongsiri nwng hai ta. Hwnkhe chwng to tini Gondosora, khwna Kamalpur, jephuru phano jekunu jaga sogwi manwi o. Chakri ni niyom to haino posting sejak. Kintu MBB University wngkha achuk kha mane aro no achuk kha, aro no paisinai hai ta. Kintu kaham kok. Haiphano ani mwnai hwndi, ani dol hwndi borokni bagwi naisigwi je manwi manthun tei rwphailiya hwnwi uansukjak hai ta, rwbo rwliya hai ta. Hwnkhe phaidi kok kwbang sayawi nai nailaigrana chwng, borokni syllabus swkang nai nailaigrana. Omo 19 February 2026 ni notification no nongkhormani. Hwnkhe o jaga o borok sai rwkha, 100 mark ni exam rok wngkha syllabus related to written test, written test ni bagwi, exam ni bagwi total borok o jaga saklai rwkha, total 100 mark ni bagwi exam wngnai ba written test wngnai. Hwnkhe o jaga o Kokborok kok tei kokrwbaini laibuma, history of Kokborok language and literature. Hwnkha hwnkhe to chwng je o level o ba o jaga o hapjak saimano. Kokborok kok tei kokrwbaini laibuma hwnkha hwnkhe aswk toro, aswk syllabus toro, o ek number 10 ni. O ek number ni ko syllabus o 10 ni phainai hinwi sao, aro 10 ni MCQ wngnai, OMR sheet based. Mane nwng aro thangwi exam ma rwnai OMR sheet o, computer base ya, thangwi ma riknai. Hinkhe o syllabus je topic 1, omo aswk khe toro, ha bai nokha torma swk, chalma swk chala naima tong. Hinkhe thwng tongmaya Kokborok ni language tei kokrwbai aswk khe bangkha, chwng tabuk khom khom khe sai mano, bango. Hinkhe omo syllabus aswk khe toro, oro mention khaijak khe sakha mwswk ni mwswk jora hinwi. Hinkhe omo tabuk tini boi karijak khe tini abo syllabus hapjak. Hinkhe puilani simi chengwi Surjo Puja khonaimani hinwi ba aroni simi chengwi je tabuk swk jora boi nongkhorwi tongo, abo jotono o syllabus o, ek number syllabus o hapbainai. Hinkhe nini Khumulwng ni library thangwi naikheno se bwswk boi karijak kha. Abo thwng tongmaya. Hinkhe nini oro tei kwbangma publication tongo, TRI tongo, nini Kokborok Hukumu Mission tongo, Kokborok Sahitya Sabha tongo, Kokborok Swinai Motha rok hinwi kwbangma je publication tongo, borok bo karilai tongo. Hinkhe o jaga ni boi rok hinwi, o jaga ni bijap rok hinwi je boi karijak kha, je bijap karijak kha, abo jotono o jaga syllabus hapbaio. Hinkhe o syllabus ek number omo thwng tongmani kok ya. Hinkhe aro luku hukumu elem je folklore, folkloristics, folklorist ba haita haita hinkhe folklore, folklore hwnkha hinkhe omo bo chini hukumu mukumu eba chini lifestyle hinwi chini tangmung twimung hinwi chini oro joto habaio ka, oral literature hinwi, literature hinwi joto habai ka chini je lifestyle tangmung twimung chwng bai khe tangwi phaikha, chwng bai khe kanwi phaikha, chwng bai khe chumkha, chwng bai khe cha. Je tong kwrwi oro wani manwi khwnwi hindi chwng je swnammani manwi hindi obo kereng kothomano rogwi jaduni soduni romwi je tong kwrwi omo bo khopjago o jagao. Luku hukumu elem. Hwnkhe omo bo thwng tongmani ya, omo bo syllabus toro, hwnkhe omo bo 10 ni finance o. Hwnkhe oro tei eko kok elem hwnwi riphiuka, hwnkhe oro khe linguistics ni riphiuka, phonetics, phonology, morphology, syntax, semantics. Hwnkhe le o chikonsa thaitam ba thaibrwi ri rikhaino, ang chikonsa hwnwi de uansuknai o phonetics se bwswk torwi tongkha, phonology se bwswk torwi tongkha, morphology, syntax, semantics, o ma. Hwnkhe omo se 10 ni phainai, hwnkhe kaisa kaisa se subject wngwi tongo. Hwnkhe omo cheng cheng rada hwno. Hwnkhe ano basic je borokni simani abo tam phonology tamoni twi pori, morphology tamoni twi pori, ba semantics ni bisingo je tai bwswk habwi tongkha burung burung. A phonetics ni bisingo je tam bwswk tongkha. Hwnkhe omo 10 ni phainai, do khe tei tam khainai, borok oro 10 ni samung hwnkhe nwng je se kisisa idea twlang thangjak, aswkno twlang ma thangnai ta. Hwnkhe koklop tongo oro, 1 ni simi thangkha hwnkhe 20 jora. Hwnkhe koklop tongo 20 ta. 20 ta ni bising 10 ta question phainai. Tai 10 ta bad rwjak. Hwnkhe bo jani bad wngwi tongkha, bo jani phaino. Hwnkhe nai naigena koklop tamo tamo tongo. Hachuk gwnangwi maisini pilo chwng, Semlal Debbarma, mo to porijakno. Holong kok sao bolong bisingo Chandrakanta Murasing, mo bo porijakno. Khoran paikhe watwi, mo bo chini sinimano porijakno. Hordiporo rwchapmung mo bo saimano, belai khe khwrang mo bo porijakno, tabuk phano Raima Sormani kereng kothoma mo bo saimano, achaima ha, omo bo common kwlai khe hwnmano hai ta, twimani swraimung mo bo common kwlaijak, gwrwng kwmajak, guhi boloi koloi mo bo saimanjak, aichukni sari, barsa khum, tamo tongsi nini, omo simi se kwtal ba ang nukya kho ba ang ma poriya kho. Tamo tongsi nini Utpal Debbarmani. Sikla nini bagwi omo to kisa porikha ma porikha. Bumani phwrwngmung Dipali Debbarma omo bo kisa ma porikha. Phwrwngthai Madhusudan omo bo kisa pori naikha. Haiphano kwtal kho. O je 12 ni simi yango kiphilwi sani Yasima Bura Bijoy Debbarma omo bo kwtal kho aswk kaham khe poriya kho. Twma kok tongmani Komole Debbarma morok jotono. Boro mansinai bono Nityanand Debbarma, ani yago rojong kwkham yasi bai sachwlang khe tei kaisa takhumsa bodol Kokborok translated by Narendra Chandra Debbarma. Hwnkhe yang 12 ni simi yang je tong kwrwi tai atta koklop tongmani ani bagwi khe kwtal kho, ang abono aswk kaham khe pori naijiya kho, aro aswk khe bujiya kho hai ta. Ang sakani khe to jotono common kwlai khe hwnwi mano hai ta. Hwnkhe kok kwrwi hwnkhe takhumsa bodol oro translated by Narendra Chandra Debbarma hwnkhe to Bolaka hwnmani ta, Bolaka hwnmani abo Rabindranath Thakurni Bolaka hwnkhe aroni thaisa wngkha na boi chukti hwnkha khe to bwswk pori kulmani thaisa koklop hai ta, takhumsa bodol. Hinkhe oro o omo syllabus, hinkhe kothoma bwsa kaibwswk tong 1 ni simi 12 ta hwnkha khe 12 ta. 12 ta hwnkhe basulam porijakno, choba kaisa ni ulo porijak, dwlwng, hamjwk, jorani bwthai, hachukni muktwi, hathai rai, raima, toksa hakaya, sotgoti, kabuliwala, imangni yakhilik, hinkhe omorok porijakno, omorok saimanjakno, hinkhe to joto borokno manbai haima tongo, kwlai kwlaino mane. Omorok sijakno gana ginino tongbai hai to oroni 10 ta phainai, hinkhe 10 ta kaisa kaisa khe romkha hinkhe tei thaini bad thangnai hai ta. Hinkhe kothomayung Chethuang Sudhanwa Debbarmani, Tongthai Naitugwi Semlal Debbarmani, Lokhopoti Sephali Debbarmani, Dolai Twimanaro Athuk Mwnakni Pohor, hinkhe Athuk bai Mwnakni Pohor Chethuang rok aswk oro kaitham porijak ang, Tongthai Naitugwi, Lokhopoti, Dolai Twimanaro. Mwnakni Pohor bo porijak kho, Athuk to translate ai Malayalam ni translate khlaijakmani Kokborok bai. Noresh Chandra sir ni, hinkhe Chethuang omorok porijakya kho, hinkhe to aswk khe soita thwng tongmani aswk kotor kotor kothomayung. Omono poriwi bisingni kaisa question khlai riwi mannani omo thwng tongmaya hinkhe belai belai no tough wnglainai hai ta, hinkhe je pori mannai bini bagwi to kaham no, hinkhe omorok phat phat pori laiwi tonglai sidi hai ta, syllabus ri rwkha hinkhe exam no kasukana hai ta. Hinkhe drama, drama pasta tongo, Beng Sinal 2 mo to porijak, Hakor Bisingni Nongkhor Bai Sidi mo bo porijak, Longtrai ni Ekolobbo mo bo porijak, Siyarini Pantwi porijak, Benis ni Baniyasa, bas hinkhe thwngnuk hwnkha hinkhe mane jotono porijak wngmano hai ma tongo hai ta, oroni bisingo aswk kothin wngla hai ma tongo. Hinkhe aro Tribal Literature of North East and General Knowledge, hingke General Knowledge bo 10 ni tongnai. Hingke buyangni abo India ni to saya, India mane no chini North East bwkhak eba chini Kokborok ni bo tongwi mano. North East mane no chini Tripura bo khobjak wngkha hingke, hingke chini Khasi rokni, Naga rokni, Mizo rokni chwng rwphuru to aborok no phaio. Hingke Bodo rokni, Dimasa rokni literature o kisa misa o jaga o chwng ma porinai. Sab swkang swi thangkha borokni popular bijapni bung tamo, ahai rok khe chwng kaisa kainwi ma porinai. Hingke tarpore teaching aptitude oroni bo 10 ni tongo. Hingke teaching concept, objective level of teaching, omorok understanding and reflective, omorok tongnai tengka learner omorok. Hingke teaching tai oro bo tongnai research aptitude hai ta. Hingke teaching bahai khe phwrwng, hingke research bahai khe khai, omorokni basic knowledge tongnani nangnai. Hingke o kainwi to omo to Kokborok bai question wnglak, omo English bai no wngnai. Hingke oro omo hai boi bazaro hajar hajar boi manthogo, jemon NET rwnai rokni bagwi, SLET rwnai rokni bagwi, bai PhD khlainani bagwi o boi rok burung burung bazaro hwnkha khe jekunu boi pai pori di hai ta, jotono motamuti kaham no jesa jagani phano phai mano. Hingke o boi rok nai kaisa kaisa hingke NET rogo bo omoni point mannai nwng, hingke nwng tabuk oboni jemon research meaning, research meaning, types of characteristic, hingke bini tamo tamo types tong, omo tabuk NET o tokhai phai rwnai. Hingke omorokni note rok no net o phano search khlai di eba boi phano pailai di. Omo hai khe o jaga o total 100 ni 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Total 100 ni porikha wngnai mani no 100 ta question phainai. 100 ta question phainai hingke o jaga o tongphiro tamo tongphiro, there will be deduction of 0.25 mark for wrong answer of each question in the written examination. Okay, minus point tongnai hinwi sao 0.25. Jemon nwng tabuk kaisa chakha wngkha hwnkhe question thaisa chakha khe nwng 1 mannai. Hingke tei thaisa rwmani bisingo chaliya wngkha hwnkhe nini aroni 25 puisa tanjano chai tongmani, 1 manwi tongmani nwng aro 0.75 puisa se mansanai, mane 75 se mansanai hai ta. Hingke nwng tinta rwkha, thaisa chao wngkha khe nwng only 0 point eko 50 se mansanai, 0.50 ahai khe se mansanai. Hingke nwng thaibrwi rwmani bisingo thaisa chao wngkha khe nwng only 25, eko 0.25 se mansanai. Hingke pasta rwmani bisingo thaisa phano chaliya hingke to minus, minus, minus wngmang mang se nwng pura sutai se wngsinai hai ta. Hingke omo be careful, kaham khe rwlaidi, je ekdom mansukya hingke a question no yakar rwmano chao hai ta. Hingke omo oro eko UR category o nwng claim khlaina bagwi ba UR category khobjana bagwi 55% mark mannani nangnai, hingke ST rok to 50% hingke nwng ano hai ta, hingke abo se pass mark hai ta, hingke 50% kaya hingke to fail aro tei swngliya hai ta. Hingke omo wngkha norokni syllabus tei exam 100 ni wngnai hinwi borok oro saklai rwkha. Hingke chwng oro tei kaisa omo wngkha hingke sample question bahai khe wngnai hinwi sawi kho. Some selected pattern of sample question for the requirement of assistant professor in Kokborok hinwi sa wngkha hingke oko Maharaja Bir Bikram University ni hingke oro sample question paper ba question setting bahai khe wngnai hinwi sao. Hingke ko rijak saklaimung kainwi tongo hinwi sao. Saklaimung manwi saklaimung tongo khe mani kok bai porimani chwrai jorao kaham. Mani kok bai pori khe siri sitini mungsa sai manya hinwi sao. Hingke chini mani kok bai pori khe chwrai jorao kaham no wngnai hingke omo to chanai no. Hingke dui number khe mani kok bai pori khe siri sitini mungsa sai manya. Mani kok bai pori khe chwng sai manai bwle. Omo chini Kokborok bijap, omo chini Kokborok ni ko hai hai hinwi sai mano. Hingke ek chao dui chaya wng swnai ta. Hingke a saklaimung ek chao phiya saklaimung two chaya hingke bono answer wng swnai ta, hai khe wngnai ta. Hingke swinai bai swimung chama wngkha, o swinai mixing ma khlainai, swinai bai bini swimung. Bongsi Thakur hingke koto koktang kwlai hinwi sao. Koktang kwlwi hinwi se mano chwng, oro koktang kalai hinwi borok bo eko bul khailaio ta, no khaitun. Hingke Jiten Thakur hingke to eko kok swrwngma, hingke Prabhat Rai hingke to chini ha, Kunju Bihari hingke pohor, hai khe mili rwna nangnai tamo hingke. Swimung bai, swinai bai swimung chama wngkha, o, bobo chama sini swngla, okay. Hingke oro to bobo jani chakha hingke, o answer rijak, o jaga answer B hinwi rijak, B Kunju Bihari pohor. Hingke o Bongsi Thakur hingke koktang kwlai hinwi rwmani chaliya na, koktang kwlwi wngna nangna, okay, ang de thani samani, aboni bagwi mo chaliya na. Hingke Prabhat Rai chini ha hai khe ma tong bwle. Prabhat Rai Chini Ha manwi no bini potrika ni bumung Kokborok bai narwkmani hai khe borokni Chini Ha hinwi kaisa koktwma bwlai kari laimani, koktwma potrika karimani, aphuru chini borok Kokborok bai bumung narwkmani kwbangma chama hai ma tong bwle. Hwnkhe do saimaliya, tobo borokni answer oro B rwkha hai ta. Kunju Bihari Debbarma hwnkhe Pohor hwnwi rwkha, answer B hinwi rwo. Hwnkhe oro koktang kwlai wngmani bagwi chaliya na, koktang kwlwi wngna nangkha na, aboni bagwi o Bongsi Thakur ni bo chaliya na hai ta, hwnkhe oro A bo chakhamu. Hwnkhe omo kisa kisa amtwi rok nai pori lai di, amtwi rok bai phano chaya wngwi thangma. Hwnkhe oro khe matching khaijaknai. Chandrakanta Murasing, Sudhana Tripura, Gita Kumar Reang, Sobita Debbarma. Hwnkhe Sobita hwnkhe to kadeng kadang kadong. Hwnkhe to Gita Kumar Reang hwnkhe to bwlai kwkhrang. Chandrakanta Murasing hwnkhe yakhrai, Sudhana Tripura hwnkhe uang. Hwnkhe oro answer bo wngnai. Chandrakanta Murasing hwnkhe to oro chwng saka yakhrai Z, 1 ni Z, 1 ni Z hwnkhe A bai B o tongo, 2 number. Sudhana Tripura uang, hwnkhe 2 number hwnkhe Y wngnai. Hwnkhe oro bo same Y tiko, 3 number hwnkhe Gita Kumar Reang bwlai kwkhrang X. Hwnkhe oro answer B wngkha hai ta. Hwnkhe answer o B wng sinai ta. Oro answer kintu S rwjak. Oh, taksuk jora chai tongkho. Okay. Taksuk jora chai tongkho. Hai, same to same se lajabo. Oh, pala. A bai B same to same si. Hwnkhe aro borok A ri rwkha hai ta, aro A iko 1 ni Z, 2 ni Y, 3 ni X, 4 ni W, joto se same to same. Hwnkhe to oro A bai B chai tong hai ta, borok answer A ri rwkha hai ta. Okay, kok kwrwi. Hwnkhe Nanda Kumar Debbarma ni swimung rok wngkha pho ani gani o ang, mwswi rangchak tei tayong tuku rung swraimung ni hathai. Bini swimung rok wngkha hwnkhe oro saka ek simi chao, hwnkhe to rung bo to bini, ani gana o ang abo bini, mwswi rangchak tei tayong tuku omo to chaglak swraimung ni hathai hwnkhe 1 by 3 chakhana, 1 by 3 to tongo oro, hwnkhe C number 1 by 3 omo tongo. Hwnkhe obono classifier, nok khungsa, thalik thaisa, khunju kangsa, khunju kangsa, mai khopsa. Hwnkha hwnkhe omo torko bitorko wngwi mano na, khunju khe kangsa se wngkha pho. Chwng agi phu khe khunju lapsa hwnwi, mayungni khunjuno kangsa hwnwi, manwini khunjuno lapsa hwnmani. Hinkhe o borok hwnkhe ang bai gothokha, ang bo khunjuno kangsa hwnwi no lele lekhao hai ta. Hinkhe oro C answer wng saka, bobo chaya, oh, bobo chaya sidi. Okay, thik tongo, okay. C no answer. Chaya bwla oro. Hwnkhe khunju lapsa wngna nangmani oro kangsa wngkha hai ta. Hinkhe aboni bagwi C answer. Ang siya, bujiya phano wngkhwna ta ang. Hwnkhe kaisa kok bwtang rwsa tiga hai ta. Kok bwtang naharjak kha, Lokhopotini swimungni, Dolai twima naro swimungni, khong swimungni, sakani thaisa phano ya F. Lokhopotini ta, ang siya bujiya phano wngkhwna ta ang. Ang kothoma twi linguistic ni background jai khe chapdi hinkhe phonology, morphology, syntax, semantics wngnai ta. Phonology, morphology, ek, tin, bini thaka ek, tin khe C wngnai ta, ek, tin, dui, char wngnai ta. Tripura rajyam khakchang khumbar boi hinkhe tamo to rwchapmung, hinkhe eko rwchapmung thaka. Jaduni rwchap kwrwng wngkha Kwlwi Debbarma tei Biswarai Debbarma, Sukhini Debbarma tei Tokhiti, Rano Debbarma, Sanu, Nandok Debbarma, Hari Kumar hwnkhe obo Kwlwi bai Biswarai wngnai tei answer A. Chethuang kothomayung bijap ni mang mankha, Chethuang bo jaga hwnkhe 1954 bisi, oro 1956 wngna tongmani hwnkhe sakani thaisa phano ya D wngkha. Athuk kothomni bokongni hwnkhe oro Malayalam na eko Malayalam A. Hinkhe Dronacharya Eklavya ni thani tamo san yasima bura hwnkhe B wngkha ta. Sikla nini bagwi koklop swinai Budrai Debbarma ni jottoni slai paithak no nokhorjak bijapni mung tamo hwnwi sa hwnkhe A, Kokborok Sahitya Onuchitro. Kokborok Sahitya Onuchitro omo hai rok le rwmani chaya. Tang hingka hwnkhe oro chwng Bangla ni porinani bagwi thangya le. Omo hai rok jodi question khaikha khe wngya. Oro tamo Kokborok Sahitya Onuchitro rok hwnwi omo Bangla rok bai ri tongo. Bangla rok bai question Bangla ni porina thangya, chwng Kokborok si porina thang oro tangwi Bangla rok ni ri tongba. Hwnkhe eba omo o kok khe mwchang, o jaga North East ma jaga rok khe mwchang. Kintu o jaga rogo Kokborok Sahitya Onuchitro hinwi sa hwnkhe oro to Kokborok bai wngnani kok ya, oro Bangla no wngnai hai ma tongkha. Hwnkhe aboni bagwi omo hai kok question no khlai kha hwnkhe le chaya khlai lainai hai ta. Huk khamo, garing khamo, borokni mwkhang kwkham. O kok bwtang bo kok no tei swinai sa hwnkhe abo imangni yakhrai ni nango Sephali Debbarma ni. O jaga o fill in the blank rok hai khe question pattern wngnai hinwi sao ta. Who has written the novel The Legend of Pensam in 2006? Sabo sini, hingke omo rok khe phainai hai ta. Who was the first governor of Tripura? Hingke oro general knowledge phaikha hai ta, hingke BK na, eko rok ta, BK Nehru hwnmani. Which of the following is a good method of teaching? Bobo jotoni sai seminar and project kaham phwrwngmung bobo hai ta. Hingke research ni one of the key essential characters of research is, hingke ang khe obo objectivity. Hingke omorok bazaro boi manthogo brum brum, hingke ang khe total chaita part khe Kokborokni, tarpore general knowledge ba North East ni question, tarpore teaching, tarpore research aptitude, abo hai khe norokni question wngnai total sajak tongo oro bo jagani bwswk question phainai hingke total 100 ni question phainai hingke jora kasuka norok porilai sidi hai ta, ang khe tei bisi kwrwi kha omoni exam nahajagan hai ma tongo, question rok nongkhorkha mane exam dati sampakha hai ma tongo. Ang khe norokni form fill up khai phuru rogono swijak tongna bo bisi o ba bo month o exam wngnai rok hwnwi. Hingke norok porilai sidi ta, hingke tini ni bagwi aswk no wng situn porilai di, hingke kaisa kainwi class rok tubui mankha hingke tubuo norokni bagwi nai tongdi, hingke jotono hambai.